Nplog ntshe yog ib xuaj nyob rau no na. Tiag. Cov sawv los kuj tseem sawv, peb cov no ces peb tsis nrog lawv xeem li os, nyaj tsis tau khiav lawm. Tas lawv zaj nkauj tias Kaus Lim yog ntuj ceeb tsheej no. Nej tsis tuaj mus Kaus Lim na, lom zem mus no na tos cov neeg. Tuaj mus Kaus Lim lawm xav pom. Lom zem thiab ho txaus npau taws thiab. Kaus Lim mas thiaj yog ntuj ceeb tsheej tiag tiag. Tam no coob tsis coob. Tsis tshaj peb txeeb ua ib tug nom. Peb cov kawm tag maj has lais tuaj mus ua zog Kaus Lim no, peb tsis yog cov ua liaj ua teb thiab, cov maj has lais kawm tag maj has lais tuaj thiab na. Cov nkag hauv los coob heev li. Ib tiaj no puas tod li os? Peb ces saib nej xwb. Xwb muab kiag lub qhov rooj kaw thiab los. Tsis yog dhia kwv tij. Yog laib nkag, koj yog tsis laib nkag. Wb yog tub txib xav luag tias coob tsis coob lawm. Tas los hu zaj nkauj hais tias Kaus Lim yog ntuj ceeb tsheej os. Peb yeej tuaj laib xov qhab neeg. Peb xeem tsis tau qhab neeg ces peb tuaj laib xov qhab neeg xwb. Ua, leej twg xav tuaj nyob rau xum xav Kaus Lim na. Haib tas tas. Tsis muaj tus poj niam kab nkag hauv na, cov txiv neej no ua haib dhau, yog leej twg nkag hauv ces ntshe yuav nyuaj li na. Xwb los qhia. Tshuav sib ntaus na muaj no. Xwb hais tsis laib li. Twb qhia tas zog tsis muaj neeg. Tawm tawm lawm. Lwb dos niaj.